na tiko na mina ni vuyeriwa mara tiko na rona ri karhi hanya vanhu va hanya ene ni nge tshiki vana va mina va hlupheka xo sungula ni karhi ni hanya ko vulavula n'we vanhu mi vona ku hlupheka ka n'wana wa mina n'wana wa mina a nga hluphekangi vutisani lava va swi tivaka va ta mi byela a nga hluphekangi sungula ku ngo va ku vulavula ka milomu ya n'we vanhu ni nge vi na mali n'wana wa mina a hlupheka my blood mi nga rivali phela loko ngati ya no va ni okay leyi hluphekisa hina vanhu ma swi ta yini i ku va ngati ya wena i tsandzeka ku yi hlayisa mikateko leyi ni nga na yona a yi tiyi mhaka ku no famba ni khenhla kumbe ku ndla yini i ku va ni endla leswinene ngati ya mina loko yo va yi karhi yi hlupheka emisaveni swambe swi nge fambi nakambe ni fane ni make sure sweswo le le bibeleni swi kona sweswo so a no vula ku ni hanya ngopfu hi ntiyiso ni hanya swilo leswi ni swi tivaka mindzuku swi ta ni vuyerisa n'wana wa mina na n'wi rhandza ene a ni nga ta nyuma ku ya ka magistrate kumbe ni rhuma tiloyara hi ku ni na tiloyara ni rhuma tiloyara hi ku chava ku ya yimela swilo swa n'wana wa mina no tiko tiloyara leti ta 13 leti ya yimela mhaka yaleyo mara ni twisisa kahle ku that's my child how come ni nga rhumela munhu ni ku famba ya tenga timhaka ta n'wana wa mina kumbe ni fika ni ku hi ku mina a ni tirhi no ti tirha ni fane n'wana wa mina ni nga n'wi support kumbe mhana n'wana i rhongo loko a ku mali liya hi yitsongo no fanekele ni yi tirhisa xitrategiya xa ku a na pay slip hi ku ve tetana na pay slip mina na pay slip xo sungula ena swi nga fiti na ku ni nga supportisiwa mara hi mhaka ku titwela ka mina ku n'wana i wa mina a ni fosteriwa that's my child I have to support him ene na n'wi rhandza and I'm fosteriwa ku rhandza n'wana wa mina and I know he's my child sungu fana na mina hamba nga fana na mina ntsena ni swi tivini ku n'wana loyi wa mina ene i n'wana wa mina indeed a ni nge kaneli n'wina mi nyuma ku va na n'wina mi chava ku va support ku chava vavasati va n'wina i swa n'wina na khensa sesigavi sesinyana ni khensa swinene n'wana mani khensa swinene gift mina a ni lata ni nge titumbeti free of charge ene na ha to famba matikweni ni va borhela mati leswinene na ha to swi endla aka vanhu swi nga endla wena i nga ku ni blameni kumbe i nga ku ni chiveleni siku na siku mitsenta ni ta pfuna aka ndyangu wa ka n'wina siku rin'wana a wu swi tivi ku mundzuku vutomi byi ya kwini ni ni khensa swinene mama mina a swi bohi ku explain n'wina yeah next time ani yeah va ta provoke hi vomu va kha va tiva ku ri kokwani Chauke va ta endla life va ti explaina phela swilo leswiya n'we ku pakanyana movha ka magistrate i vanhu va hleketelela leswi va hleketelelaka swi nga bohi na ku mi ta explain a ni n'wina n'winyi ma swi tiva ku ri mi le ku supporteni ka n'wana cause ku ta ku huma mhaka ya ku no kokwani Chauke mi support-a hi mali muni why mi nga ngetelangi khale why ku ndleke yini it's none of our business loko ku ri ku n'wina na ndyangu wa n'wina mi decide ku ri a mi support n'wana phela ku na swilo swo tala swi nga endla ku ri munhu a nga support n'wana wa yena ko va ku vanhu ho va madomo or ho hanya ka misava leya ya ku hi pfaleke matihlo mina from my side mina I just feel ku ri a mi fanele mi nga zangi mi ti explain a hi nkarhi hinkwawo lowu mi fanelaka ku ti explain and the sooner mi understand ku ri kokwani Chauke mi munhu wa vanhu like hi ndlela leya ya ku you are an influencer in a way the sooner people understand that part ya ku na n'wina mi wela ka ti-influencers mi fanele mi swi tiva ku ri vanhu va ha to mi vulavula ku biha loko va nga vulavuli hi nyoka va ta vulavula hi ku n'wina mi khendlile loko va nga vulavuli hi ku khendla va ta mi provoka kokwani Chauke ya mi vulavula so ku tele ngopfu swiphuva ka Gaza ku tele ngopfu swiphuva swa ku xin'wana na xin'wana va fanele va kha va tengisa vanhu mina ta va byela straight a ni nge ze ni va chava ku tele ngopfu swiphuva how do you crucify someone without facts ku ri kokwani Chauke a va support n'wana ku ri ku a wu swi tivi ene a wu na vuxokoxoko bya swona ma swi vulavula i ntiyiso walowo forward n'wana mani hambi mo vona vanhu va kha va vulavula hi n'we rather mi loga out ka Facebook mi nga voni ku vanhu va ri yini because n'wina mi ta ti explain hala nsati wa n'wina na yena loko ti explain ka ti-socials mina na support-a mina na va support-a kokwani Chauke ni endla yini na n'wina halawani mi hi endlele life mi le ku explain-eni ku ri no mina na support-a n'wana bote a mi prove-eli hina poyinti hina we are not that important n'wana ka hina loko mo twisisa sweswo ne
hina a hi important evuton'wini bya n'wina hi important hi tlhelo ra business ntsena hina mi hi Yeah. nida hi tlhelo ra business mara hi personal life ya n'wina a hi fanele mi nga zangi mi hi explain hela but loko mo hi explaina swa diamond walk ye mi ku diamond walk ku fayeteriwini nyangwa yinini ku ri